Ffordd a chdi yn mynd on am y lle yma, o'n i'n disgwyl Jeepers Creepers vibes. Ti jyst yn meddwl am faint o Instagram potential sy 'ma. Oh. O na, Emyr, come on, mae'r lle ma'n absolutely class. Let's be a cute. Okay, yeah, mae'n cute. Ond drycha, ma' 'na potholes! Loads o potholes! A ma' 'na siop ice cream 'fyd, ond dyw e ddim yn Cadwaladers. Gwrand, Emyr, stop, oce? Ti'm angen bod efo cywilydd at all o'r lle 'ma, I get it. Oce, a ma' fe'n haunted. Dwi'n siŵr bo' hwnna jyst yn wbath ma'r locals yn ddeud i gadw'r holiday homeowners allan. Iawn? Be' 'di hwnna? O, tolldi. Ma' bach funny story actually. Merched Beca, dynion yn gwisgo fel menywod yn mynd o gwmpas yn protestio yn erbyn y extortionate tax fees. Ond dyma un o'r bois lleol yn cael ei ddal yn ystod y protest fan hyn, lle a thorri ei drwyn, eyelids a chlustiau i ffwrdd. Sori, be' yn union ydi syniad chdi o funny story? Gwranda, ti isio mynd i nôl ice cream, ta ti isio jyst cario mlaen sefyll yn fama yn siarad shit? Ok, fine. Ie, diolch byth am hynna. Ti'n iawn? Ie. Ie, jyst self-conscious, ti'n meindio ti ddim? Ddim rownd fan hyn. Ooh, lovely boys. Ooh, kissy kissy. Ti'n nabod nhw? Gwyn. Fe nath neud bywyd fi'n uffern o pan o'n i rhyw wyth mlwydd oed. Fe o'dd y reswm o'n i'n gor'o' mynd adre un diwrnod a gofyn i mam be' o'dd faggot. Wel, awn ni ddeu helo, ia? Cai, paid! Gwranda, o'n i efo Gwyn yn hun, sdi. Jyst am mic oedd enw fo. Pob diwrnod y cwiar hyn, cwiar llall. Weithiau, oh fairy, os oedd o'n teimlo neis. Tan un diwrnod, o'n i jyst 'di cael digon, a nes i mewn camgymeriad colli'r grip ar y rounders bat, a nath o hitio fo yn ei wynaf. Nath o colli 3 dant. Nath y teacher rhedeg off yn ôl ice pack, a nes i sibrwd yn ei glust o. "Pwy di Tinkerbell wan, cont?" Sy'n iaith appalling, cos mond 10 oed o'n i. A pam ddim ond nawr fi'n glywed y stori 'ma? Gwranda, da ni dal yn yn honeymoon era, O, oce? ie. O'n i'm eisiau rhoi mwy o red flags i chdi. Ond y thing ydi, nes i weld o couple of months yn ôl, a mae efo danadd amazing wan. Turkey, naturally, ond... Dwi'm bo, oedd o jyst ddim y twat o'n i'n ei gofio. Ella bod Gwyn di newid, ti di newid ers gadael, do? A dwi'n siŵr bod o'n berson lot gwell wan. So fe methu bod yn waith. Paid â dweud I told you so. O'n i ddim yn dweud I told you so. O'n yn y coto. Ti'n dweud, "No, dwi'n mynd i gweld y dyfu fyny." Ti'n joio fe so far? One star. Would not recommend. Ah. Right. Where's your wallets? Or purses or whatever? Is it really necessary to tie us up just to mug us? No, not really. But he's getting really good at knots, and he likes to show off. Right, yeah. Oh, come on, bit ironic though, isn't it? Mugging is in a tool house. They never lock it. Getting things nicked and then claiming the insurance is probably the main way they make money. Os di o'n cymryd watch fi, then dwi'n fucked. Yn tidio, a mae'n werth 5K. Oh, fucking idiot. Nes i'm cymryd achos o'n edrych yn dda ar y gram. Fi yn siarad Cymraeg, ti'n gwybod? Be? Ti'n meddwl bod fi'n methu siarad Cymraeg just cos fi'n... Cunt. Well, yeah. Oh, shit. Rolex. Nice. Fuck. Oes 'na nac i'r clasp? Ti'n meddwl, dwi'n really dod off sti cos bod y clasp wedi plygu. Plygu. Bent. Cer i ffeindio rhywbeth sharp. Ni'n gallu torri fe off os oes rhaid. Kiddie scissors! Fuck sakes, Rich! Cer i ffeindio rhywbeth sharp, nei di. Fi'n siŵr oedd y craze ddim yn gorau lan dy hyn. lonydd iddo fe! Oh, shut up. My lucky night. Chi'n meddwl bod hwn werth rhywbeth? Rich? Rich? Be sydd 'da ti fyna? Oh, Jesus Christ! Jesus Christ! Oh! Oh! Be sy'n digwydd? Dwi'm yn gwybod. Ond dwi ddim disgwyl o gwmpas i ffendio allan. Kai, beth ti'n neud? Come on. Morning! Mae rhaid bod 'na ffordd arall allan! Be os oes 'na ddim? Oh my God! Be? Wow. Mae syniad da fi! Halen! Agor e! Hocus pocus. Mae'n classic am reswm. Dyw gwrachod na ghost gobeithio methu pasio halen. Ti'n siŵr? Ydw, be nath e ddim dysgu hwn i ti yn yr ysgol? Na, stwff fel 'ma'm rili digwydd yn ysgol fi. Ah. So be? Da ni jyst yn aros yn fama wan a cael chill? T'mo, ma' jyst bach yn awkward wan 'fyd yndi? Ond dal, be da ni'n neud yn fama wan? Aros tan ben bora, aros i rywun ddod i adael ni allan. Sa'n credu fydd na bore, mae yna rhywbeth arall yn mynd mlaen. Be arall sy'n mynd mlaen wan? Wel, di'r cloc na ddim di symud! Dyw hwn ddim chwaith. Fi dal yn mynd i gadw fe ddo. Grêt. So oedd e ddim yn ddigon bod ti wedi gwneud bob eiliad o dyfu fyny yn y lle yma'n hunllef i fi. Ond nawr ti 'da wallets ni. Ti 'da watch dad cu fe. Be arall ti moyn? Faint mwy neith e gymryd tan ti'n sylwi yr unig reswm ti'n rhoi pobl eraill lawr yw achos ti'n cunt, unig, miserable. Fi methu credu mae fe 'di cymryd tan nawr i fi weld. Faint o idiot! Pathetic wyt ti! Braich fi! Watch fi! Ti'n iawn? Ydw, jyst bach o deja vu. Hei. Ooh, lovely boys. Ooh, kissy kissy. Ti'n nabod nhw? Wait for this. What? Oh! Pwy di Tinkerbell nawr? Be oedd hynna? Ti isio ice cream? Ie, ie. What are you doing? Fucking hell, I'm still alive.